Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑс пухакансенчен чи юратнӑ урок пирки ыйтсан нумайӑшӗ географи тесе хуравланинчен тӗлӗнмелли ҫук. Тӑваттӑмӗш ҫул Юлия Петрова вӗрентекен тарӑн пӗлӳ парса ачасен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшать. Кӑҫал ӑна республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗпе хавхалантарчӗҫ. Юлия Петрован урокӗсем ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Кӗнекере ҫырнине вуланисӗр пуҫне доска умӗнче пӗлӗве кӑтартмалла. Ҫамрӑк вӗрентекен ӳсекен ӑруран ҫирӗп ыйтать. Анчах кӑмӑлӗ ҫемҫерех пулнӑран дневника лайӑх паллӑсем лартма шеллемест. Хӑй те ача пулнӑ-ҫке. Пӗчӗкренех пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Ҫитменнине кукамӑшӗ, амӑшӗ те сумлӑ вӗрентекенсем. Эпӗ кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫлӗ пултӑм. Географи учителӗнче ӗҫленӗшӗн мана ҫак стипендине пачӗҫ. Эпӗ ҫак стипендишӗн питӗ хавхаланатӑп, савӑнатӑп. Ку мана малалла ӗҫлеме те хавхалантарса пырать. Ҫемье бюджетне те хӑпартса, тытса тӑма пулӑшать. Ачасем Юлия Валерьевнӑран уроксем вӗҫленсен те уйрӑласшӑн мар. Вӑл шкулта географи вӗрентнӗсӗр пуҫне тата экологи, геологи, тӑван тавралӑх кружокне ертсе пырать-ҫке. Регина Кубайкина, Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.